Жьамтәылатәи аҳәынҭқарра аганахьала Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара аҭоурых аҿы даҟьа ҿыцны иҟалеит. Иахьа зыԥсадгьыл ахь ихынҳәны, иҭышәынтәалан инхо Шьамтәылантәи иааз ҳџьынџьуаа рхыԥхьаӡара маҷым, иҳәеит аиԥылара аартуа аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр Беслан Ҭбар. Сириатәи аҳәынҭқарра Башар Асад дызхагылоу, жәларбжьаратәи атерроризм даҿагыланы бжьышықәса инреиҳаны ижәлари иареи реибашьра аиааира агоуп. Уи аиааира хымԥада ус баша изыҟамлаӡеит. Уа адгылара маҷымкәа иҟан, аурыс ҳәынҭқарра иганахьала, иара Аԥснытәи аҳәынҭқарра аганахьалагь. Иахьа ҳажәлар, ҳаԥсуа жәлар, ҳаԥсуа ҳәынҭқарра ргәы иахәаша мш дуны иҟалеит лаҵара 30 2010-тәи ашықәс. Шәадныҳәалазааит Аԥсны ахьыԥшымра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит, аибашьра иалагылоу Сириатәи аҳәынҭқарра ас еиԥш иҟоу ашьаҿа аҟаҵара шуадаҩыз, уи азы еиуеиԥшым аԥынгылақәа аиур шалшо, аха урҭ ирыхәамԥшыкәа Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара алдыршеит, иҳәеит атәыла ахада. Иахьа Европа аҳәынҭқарра дуқәеи Америкеи ирҿагылан иқәԥо аҳәынҭқарра имшәа-имырҳа ҳара ҳазхаҵара уи аҳәынҭқарра азыҳәангьы имариаӡамызт. Ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп азҵаара дуқәа. Қьаадла ҳусқәа, ҳаизыҟазаашьақәа реиқәыршәара. Урҭ реиқәыршәара мариаӡам, аха уахьгьы, арахьгьы даараӡа ибзиан аус адырулап ҳәа. Шьамтәыла аҳәынҭқарра аганахьала Аԥсны ҳазхаҵара ахьалыршахаз рлагала дууп аишьцәа Маршьанаа. Еиҳарак дара имҩаԥыргоз аусурақәа ирылҵшәахеит иахьатәи ҳазхаҵара ҳәа азгәеиҭеит Рауль Ҳаџьымба. Ҳаԥсуа хылҵшьҭрақәа иҟарҵаз иабзоуроуп иахьатәи абри аҭагылазаашьа. Имариаӡамызт Урыстәыла азыҳәангьы ари аусқәа рыӡбара. Даараӡа иаԥырхагаз рацәаӡан, аха урҭгьы иҳадгылан, иҳацныҟәан, иалдыршаз усуп. Амитинг аҿы иқәгылоз ирҳәон, Сириа жәлар зҭагылоу аибашьра ҳара ибзиан ишеилаҳкаауа, уи аҳәынҭқарра аганахьала иҟаҵаз, имариамыз ашьаҿа ахә ҳаракны ишаҳшьо. Амаҷ аҿоуп иахьиуа аразҟы. Имаҷуп иарбанызаалакгьы аус аԥхьа уаҩы даналаго. Иахьа Сириа аҳәынҭқарреи ҳареи ҳҭоурыхла уҳахәаԥшуазар, ҳразҟқәоуп. Дареи ҳареи иахьа мацара акәӡам, шьала-дала ҳаилахәуп, ҭоурыхла ҳаилахәуп, разҟыла аӡә ҳауп. Ишәыдысныҳәалоит ақәҿиара. Ахыҵхырҭаҿы игылаз ҳауаажәлар, аԥхьагыла аҵеицәа, имаашьа, имтәа, асовет ҳәынҭқарра бгаанӡагьы амҩахәасҭақәа бжьызгаз. Ҳара, иеидоу амилаҭқәа реиҿкаара иалоу аҳәынҭқаррақәа арымӡааҩык ҳазхарҵахьеит. Урҭ акы ҳәа ирыцлеит аҭоурых ду збоу, адунеитә цивилизациа иахәышҭаароу, зхақәиҭра занашьаарҵәыратә мҩахьанҭа ианысхьоу Сириатәи Арабтә Республика. Ари аҳәынҭқарреи ҳареи ҳаизааигәоуп, ара уаанӡа ишазгәаҭаз еиԥш, дацла, ԥашәла, доуҳала, лахьынҵала. Шьамтәыла аҭоурых аҿы ҩашьара зқәым рҭыԥ ааныркылахьеит аԥсуаа, ачерқьесқәа, аинралцәа хьӡырҳәагақәа Уалид Амаршьан, алегендартә ԥырҩ Мамдыхә Амаршьан ԥхьагылара зырруаз Сириатәи арратә елита. Ҳџьынџьуаа Сириа иазкарҭәахьоу ашьа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба раԥхьа днаргыланы ҳполитикцәа, ҳдипломатцәа такәаамҭа иаадырԥшуаз аҽазышәарақәа, раԥхьаӡа ҳазхазҵаз Урыстәылатәи Афедерациа, ҳәара зқәым, уи ароль абарҭқәа зегьы рзеиԥш лыҵшәа ауп илабҿабахаз иахьа. Амитинг ахыркәшамҭаз иеизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Сириантәи Аԥсныҟа анхара ҳәа ихынҳәыз ҳџьынџьуаҩ Шьараф Маршьан. Иара ҭабуп ахиҳәааит Аԥсны аганахьала ирымоу ахаҵгылара. Агәыӷра ыҟоуп аԥхьаҟагьы аҩ-ҳәынҭқаррак ирзеифеидоу аусқәа рҿы амҩақәа шаатуа, иҳәеит иара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абри ала.